我们来学一下打嗝啊，哒哒哒，嗝嗝啊，打嗝 hiccup 啊。那今天呢，我上课的时候how the class 打嗝打嗝，就每隔几十秒few seconds 我就 hiccup，it was so frustrating，搞得我自己很生气，好恼火啊，那打嗝的话呢，叫 hiccup， 大家记住这个词哈，打嗝怎么解决 ？How to solve？ How to stop？ 深呼吸啊，深呼吸 ，take a deep breath， 然后呢 ，hold it for a while， 然后 slowly exhale， 然后 hold it， hold it for a while， 这样反复几次repeat several times， I can solve。打嗝打嗝。